Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги республикабытыгар төрөөбүт тылбыт, культурабыт, төрүт үгэстэрбит сайдыыларыгар ураты болҕомтону уурабыт диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Ол курдук, киэҥ Россия киилитигэр бырааттыы Татарстан, Башкортостан республикаларыгар курдук национальнай үөрэх кыһалара, чинчийэр институттар, культура тэрилтэлэрэ айымньылаахтык үлэлии-хамсыы тураллар. Национальнай кинигэ кыһата көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бу барыта сайдыы кэрэһиттэрэ буолаллар. Хаһааҥҥыттан саҕалаан биһиги омук быһыытынан уратыбытын өйдөөн үөрэниэхтээхпитин уонна сайдыахтаахпытын өйдөөбүппүт буолуой? Итинник ыйытыктар үгүс киһиэхэ үөскүүр буолуохтаахтар. Биллэн турар, 1991 сыллаахха национальнай оскуола саҥалыы сайдар концепциятыттан концепциятын ылыныахпытыттан ыла бу маннык сыһыан үөскээбитэ. Онон бүгүн омук буолар уратыбытын араҥаччылыыр, тыын интэриэспитин көмүскүүргэ анаммыт национальнай концепцияны ылыммыппыт 30 сылыгар аналлаах биэриибитин саҕалыыбыт күндү доҕоттор. Биһиги биэриибитигэр эһиги бэккэ диэн билэр дьоҥҥут кыттыыны ылаллар. Ол курдук Российскай Федерация норуоттарын тылларын үөрэтэр Саха сиринээҕи филиалын научнай институтун аҕыйах ахсааннаах норуоттар ыччаттарын түмсүүтүн председателя Михаил Васильевич Кривошапкин. Үтүө күнүнэн. Саха Республикатын оҕолорун уопсастыбаннай холбоһуктарын союһун председателэ Геннадий Иванович Охлопков. Үтүө күнүнэн. Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрэ Михаил Петрович Сивцев. Үтүө күнүнэн. Айыы кыһата оскуола саха тылын уонна литературатын учуутала, Российскай Федерация суруйааччыларын союһун чилиэнэ Рустам Николаевич Каженкин. Үтүө күнүнэн. Уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин наукаҕа, үөрэххэ, культураҕа сонуну киэҥник тарҕатар ситимнэргэ уонна уопсастыбаннай тэрилтэлэр дьыалаларыгар сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ, педагогическай наука доктора, профессор Феодосия Васильевна Габышева. Үтүө күнүнэн. Биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук биллэн турар, биһиги аан бастаан ол оччотооҕу 1991 сыллаахха төннөммүт хайдах аҕаламмытай бу концепция ылыллыыта ким онно үлэлээбитэй итини Раха Федосеев синээн саҕалыырым буолуо дии Тон бары наһаа үчүгэй кэмнэр диэмит өйдүүбүт, саныыбыт. Онтон история хайыннаҕын аайы бу биһи общество хайыннаҕын аайы син биир бу омук туспа уратытын туоһулуурга, ону көрдөрөргө элбэх үлэ барар. Оттон холоро биһи республикабыт эһиил 100 сылын бэлиэтээр олорор дьэ. Онно эмиэ биһи бэйэбит республика таһымнаах буолан тыллаахпыт, конституциялаахпыт диэн бартын эмиэ ырытыһан бу Аммосоппут буолун, Ойуунускайбыт буоллун, ордук тылга бу Новгородов буолун бары үлэлээн кэллэхтэрэ дии. Онтон 60 сылларга, 1964 сыллааҕыга ити Николай Иванович Шарин дьэ олох чахчы бу төрөөбүт тылынан үөрэтиини туруорсан бэйэтэ хаалларбытын бары бэккэ билэбит. Оттон тоҕуһунус сылларга дойду үрдүнэн уопсайынан ыһыллыы оҕус буоллаҕа 15 сыл кэнниттэн барыта бүтүн үлэлээн олорбут Сэбиэскэй Союз үрдүнэн үлэлээн олорбут үөрэхпит системата уларыйан бу оттон атын көрүүлэр баар буоланнар дьэ 19 сылтан бу Саха университета бастаан олох лаборатория тэринэн баран ол лабораторияттан хаҕалаабыттара уонна ол саҕана бу биһиэхэ республикатыр бу билигин да бар ол хаҕана научнай статустаах бу Саха сиринээҕи филиалбыт төрүт омуктар оскуолан чинчийэр институт баар буолан бэйэбит төрүттэрдээх буоламмыт олох күүскэ итингэ үлэ барбыта. Оттон 91 сыллаахха правительство таһымыгар дьаһал ыллыбытынан ааҕыбыт. Биһиги бэлэмнэнии үлэтин туһунан мин эттим. Манна онтон этиэхпин баҕарабын онтон Егор Петрович Жирков бу концепцияны түмэн үлэтэргэ оҥорорго сүрдээх улахан кылааттаах. Окулман лабораторияны ол кэмҥэ халайбыт мин олох Августина Васильевна Иванова олох просто билигин олох бу баар харахпар көрөбүн. Лаборатория халайааччыта буон олох элбэх дьону түмэн, оскуолалары, учууталлары түмэн сүрдээх элбэх үлэ, бар, үлэ барбыта тугунан. Уонна мин этиэхпин баҕарабын манна олох республикаҕа бэйэлэри үлэлии олорор учууталлар кыттыбыттара. Мин онно ордук тоһоҕолооммун этиэхпин баҕарабын бу Долгунов Василий Софронович, Лука Григорьевич Никифоровтыын бэйэлэрэ эмиэ концепция баралын оҥорбуттара. Оны ити икки барыл Егор Петрович халалтынан оҥоһуллубут барыл Анастасия Петровна кытта кыттыгастаах уонна ол бу Долгунов Василий Сафронович Лука Григорьевич оҥорбут барыллара барыта холбоһон улахан баай үчүгэй баай концепция тахан кэлбитэ. Дьэ принциптэрин ырытыы олох манна туох киириэхтээҕий, хайдах үлэлиэхтээхпитий олох хас биирдии киһи олох кыттан үлэлээбитэ. Онньа гынабыт оттон просто бу элбэх онтон бэйэбит көрүүлээх буоламмыт, элбэх отон дьон үлэлээбит ЮНЕСКО таһымыгар кытта улахан манна мунньах ыытыллыбыта. Бары эмиэ өйдүүр буолуохтаахтар ЮНЕСКО таһымыгар мунньахха Российскай Федерация субъектарын үөрэххэ миниистирдэрэ кэлэннэр манна мунньах оҥоһуллубута. Уонна оттон бу ЮНЕСКО таһымнаах буолан бу улахан ол саҕанааҕы ЮНЕСКО тэрилтэтин салайааччыта кыттыылаах улахан манна мунньах буолбута. Оттон Россия атын субъектарыгар уже элбэхтик сылдьан кэпсэтэн бу Татарстан да буолун, Башкортостан даҕаны буоллун концепциялара оҥоһуллан, ырытыллан, онтон дойду үрдүнэн эмиэ улахан хамсааһын барбыта. Эттэхпитэ сүрдээх элбэҕи этиэхпитин сөп. Ону мин бүгүн наһаа үөрэбин бу биһиги коллегаларбыт, эдэр дьоннор, биһи этэрбитинэн бу концепция оҕолоро кэлэн олороллор. Онон бие бу концепция тон хүрүн түмүктэрэ тугуй бу бүгүн бу хайдах көлүөнэ таҕыста, хайылгы хайдах үлэлиэхтээхпит диэн кэпсиэхтэрэ дии саныыбын. Аха, наһаа үчүгэй кырдьык ити мин 1991 сылы наһаа өйдүүбүн ити ЮНЕСКО таһымынан аан дойдутааҕы конференция буолан ааспыта. Онно наһаа да интэриэһинэй дьоннор кэлэн барбыттара кырдьык даҕаны. Уонна наһаа биһирээбиттэрэ бу Саха сиригэр кырдьык олох наһаа наадалаах уонна кырдьык даҕаны олохтоох норуоттар интэриэстэрин көмүскүүр уонна хайыннарар. Хөп, кинилэр бу үөрэхтэрин, тыл, биһи тылбытын сайыннарар, культурабытын сайыннарар уонна үгэстэрбитин сөргүтэр бу докумуон буоллаҕа дии да хайдар докумуон ыллан эрэллэриттэн хайдара олох кинилэр бэйэлэр хүргэлэрэ көтөҕүллүбүт курдук этэ. Онтон буоллаҕына дьэ ол кэнниттэн чахчы даҕаны биһигини бу атын норуоттар бу манна кэлбит норуоттар һэргээн бүтүн Россия үрдүнэн оччолорготтон ыһыллыы барбытын кэнниттэн биллэн турар хайдах бу биһиги олоруохтаахпытый уонна хайдах хайдыахтаахпытый диэн вопроска эппиэт кэлбит курдук этэ диибит да. Дьэ, уонна кырдьык Федосия Васильевна наһаа сөпкө эттиҥ, манна бу концепция оҕолоро диэн уопсайынан өйдөбүл үөскээн таххыбыта һэ. Ол көлүөнэ оруобуна бу студиябытыгар кэлэн олороро кырдьык наһаа долгутуулаах. Онон буллаҕына оттон биһи кинилэр кытта билигин бу концепция сүрүн тосхоллоро хайдах этэй? Ол туһунан кэпсэтиэхэй. Дьэ, итиннэ Михаил Петрович анараһа биллэн турар өйдүүр буолуохтаахын үөрэммит да киһи буолаҥҥын. Дьэ. Бастатан туран, биһиги оччотооҕу кэмҥэ октябренок, пионер буолан сүүрэ-көтө сылдьар оҕолор биир сыл үрүн уолан кыыс куо уруоктарыгар үөрэнэр буолбуппут, үөрэнэн саҕалаабыппыт. Ону таһынан бэйэбит оскуолабытыгар илиибитинэн оҥорон таһаарар сатабыллаах дьон буолуохтаахпыт диэн эмиэ өйдөбүл күүскэ киирбит оскуолаҕа. Этэн аһарбыкка курдук, кырдьык мин бүгүҥҥү күҥҥэ концепция оҕотобун диэн толору этиэхпин сөп. Тоҕо диэтэргэ, оччотооҕу кэмҥэ кырдьык лаппа сөптөөх быһаарыныы ылыллан биһиги бу республикабытыгар олорор норуоттар туох сүрүн бэйэбит атыннаахпытый, онтуйбутун биһиги хайдах гынан бииргэ тута сылдьыахпытый диэн толкуйга ылыллыбыт быһаарыныы түмүгэ билигин кэлэн олорор. Манна сыспатын буолуоттар республика үрдүтүнэн билиҥҥи түөрт бу отуттаах ыччаттар үксүтэ концепция оҕолоро диэн булаллара буолуо. Бары бүттүүн сахалыы тыыннаах өбүгэлэрин үгэстэрин үөрэппит дьон буолан олоробут. Иннэ гынаммын бэйэм эмиэ үлэбэр-хамнаспар куруук итини тута сылдьабын. Оҕобун да иитэрбэр, дьону кытта кэпсэтэрбэр ити суолтатын кэпсиибин. Билигин биһиги атын ураты хамсаныылар баалларый диэн бэлиэтээн көрөбүт. Чахчы бу норуоттар бэйэлэрин культураларын, үгэстэрин тута сылдьалларын хайдах гынан өссө сайыннаралларын туһунан ырытыы дьүүллэһии күн бүгүҥҥэ элбэх. Дойду үрдүнэн ылан көрдөххө бу татаардар, башкирдар билигин эмиэ туспа саҥалыы көрүүнү тэрийэ сылдьаллар. Ол курдук биһиги республикабытыгар эмиэ бэйэлэрэ туспа санаалаах урукку үлэни анализтаан көрөн саҥалыы көрүүлээх дьон элбэх. Олортон учууталлар үгүстэрэ билигин эмиэ миэхэ кэпсэтиигэ тахсаллар. Быйылгы үөрэх сылыгар бу биһиги киирэрбитигэр хайаан даҕаны бэйэбит республикабытыгар саха тылын үөрэтиитин уонна биһи республикатыгар олорор хотугу дойду омуктарын тылларын үөрэтэр туһунан күүскэ туруорсуохтаахпыт диэммит Феодосия Васильевна булан лаппай дүрө булу вот госпрограммаҕа үп-харчы көрөн турабыт. Вот ити хамсааһыны бэккэ диэн дьоммут биһирээбитэ. Онон өйдөбүл баар, өйөбүл баар. Билиэтэ салгыы баран иһэр туһунан кэпсэтиэхтээхпит. Мин концепция оҕото буоларым быһыытынан тон өссө лаппа атын өйдөөн хаалбытым диэн биһиги бэйэбит төрөөбүт тылбытын эрэ буолбакка, биһиги бэйэбит культурабытын эрэ буолбакка, атын дьону кытары культурабытын, тылбытын туппутунан хайдах тэҥинэн кэпсэтиэхтээхпитий, үлэлэһиэхтээхпитий диэн улахан ыйытыктар турбуттара. Ол ыйытыктарга сөптөөх быһаарыныы ылыллан, араас республика оскуолаларыгар бу омук тылын үөрэтэр эмиэ күүскэ үлэ-хамнас хаҕаламмыта, ити барыта дьүөрэлээн бииргэ буолбута. Ол түмүгэр билиҥҥи ыччаттар айс туспа атын көрүүлээхтэр. Оннук. Ити кырдьык олох Михаил Петрович олус сөпкө олох эттиҥ ити биһиги билигин бу истэ олороммут чахчы даҕаны бу туох концепция көлүөнэтэ кэлэн этэн тыынан эрэр диэн олох маннык кибиэһий халгын тиийэн кэллэ. Дьэ мин халгы Геннадий Ивановичтан ыйытыахпын баҕарабын. Оҕолорго хаамай ыарахан ити ити түгэҥҥэ оҕолор пионер комсомол диэн суох буолбута. Дьэ итиннэ хайдах эһи үлэлээн бу эн бэйэн эмиэ итини барытын билэн билигин бу халгы мүллүһүддэр киһи буоллаҕын дии. Итиннэ эһи оҕолорго биһиги тугу утарууммуппут? Тоҕуһун икки сыллаахха концепция олоххо ыпсар буоллаҕына, ону бу киэҥ араҥаҕа тиэрдэр куна итини хааччыйар курдук гына Эркээйи диэн бу төрүт культураны тирэҕирэн оҕону сайдар суолу-ииһи тобулар программа олоххо киирбитэ. Онуттан ити Федосия Семеновнаах үчүгэйдик өйдүүллэр 96 сыллаахха иитии государственнай программатын быһыытынан өссө өйөбүлү ылан министерство кэллиэгийэтигэр бигэргэнэн эмиэ сөптөөх дьаһал барбыта диэн этиэххэ наада. Дьэ итиннэ сөп түбэһиннэрэн бу иитии үлэтин хаҥалыы тэрийии уонна оттон манна оҕо олорон хаалбакка бэйэтэ көҕүлээччи, тэрийээччи, сүрүннээччи буоларын ордук инники күөҥҥэ тутан бу үлэни-хамнаһы тэрийбиттэрэ. Кырдьык бу Эркээйи программа олоххо киирэн экспериментальнай быласааккалар тэриллэннэр, учууталлар, төрөппүттэр, нэһилиэнньэ киэҥ араҥата хайдах бу сайдыы эйгэтин тэрийиэхтээҕий диэҥҥэ бары түмсэн үлэлээбиттэрэ кырдьык ньиргийэн күргүөмнээх үлэ буолбут диэн биһиги өйдүүбүт. Ону хайдах эрэ бу тоҕуонус сыллар ыарахан кэмнэрэ итинэн чэпчээн, хайдах эрэ бу биһиги дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээбиттэригэр билигин мин санаабар махтаныах тустаахпыт уонна ол махтаныыбыт бэлиэтинэн мин санаабар билигин ити өйү-санааны, ити хайысхаҕа үлэни хаҥалыы тыыннаан тэрийэр курдук гына бэркээйэр гиирэ диэн программаны биһиги тобуламмыт бу Федосия Васильевна халалтатынан үөрэх министерствотын өйөбүлүнэн далааһыннаах үлэни тэрийээрэбит дьэми оҥосто олоробут. Кэм эмиэ бэйэтэ кэлэр быһылаах бу быйыл холбура 2021 сыллаахха иитии үлэтин саҥалыы тэрийии кэнсиэпсийэтэ диэн бу үөрэх министерствотынан эмиэ ылылынна. Эркээбит эмиэ тиийэн кэллэ, онон хайдах эрэ бу 30 сыл аннара өттүгэр күргүөмнээхтик ылсан үлэлээбит кэммит буоллаҕына билигин эмиэ ити кэм хайдах эрэ эргиллэн кэлбит курдук уонна бу билигин ити глобализация буоллун, хайдах эрэ төрүт үгүһэ умнуу, хайдах эрэ ити интернет нөҥүө атын культуралар сабыдыаллыыр да үтүрүйэр кэмнэригэр хайдах эрэ эмиэ хаҥалыы көрөммүт бу ыччаттарбытын иитэрбитигэр, бэлэмниирбитигэр эмиэ сөптөөх кэм бэриллэн хайдах эрэ итини иккис тыын ыламмыт үлэлиирбитигэр бу хайдах эрэ эмиэ айымньылаах кэм тирээн кэллэ диэн этиэхпин баҕарабын. Итиннэ Геннадий Иванович ити оҕону иитиигэ ити эркээйи программа үлэлэспит дьон туһунан бүгүн хайан да этиэххэ наада диэн Холобура, билэн турар Анастасия Петровна Анастасия Петровна Конешникова, Татьяна, Татьяна Михайловна Ильина, Чехурдуна Екатерина Петровна, уонна норуот маастардара олох ити Аммаҕа тахханнар олох онно Чурапчыннан, Тааттаннан кэрийэ сыдьаараннар олох ити элбэхтик олох үлэлээбиттэрэ. Онно мин бэлиэтээн туран этиэхпин баҕарам ити Волков Геннадий Никандрович этнопедагогиканы үөрэх быһыытынан, наука быһыытынан били бу дойду үрдүнэн дойду үрдүнэн ылынарга, оттон кэлин баан дойду таһымар таххарга диэн сүрдээх элбэх итингэ научнай төрүттэр барбыттара. Онно бу биһиги бэйэбит ол хаҕана Саха сиринээҕи бу төрүт омуктары чинчийэр бэйэбит научнай институттаах буоламмыт, ол төрүттэргэ олоҕуран, бэйэбит бу университеппит үлэһиттэрэ бары бу иитээччилэр бары кыттан, народ барыта кыттан ити программаны олоҕу үчүгэйдик оҥоһуллубута. Онон ити программа ол хаҕанааҕы төрүттэрэ үчүгэйдик ууруллубут буолан, бу билигин федеральный таһымҥа дьаһаҥа иитии иитии туһунан бу федеральный сокуоҥҥа киллэриэххэйиҥ уонна бу маннык бу манна болҕомто ууруоххайыҥ диир кэмҥэ ровно биһиги эркээбит иккистээн эргийэн кэллэ. Үчүгэйэ диэн оттон билигин мин этиэхпин баҕарабын манна алтыһыы баар. Урут оҥорбут авторскай бөлөх билигин баар эрдэҕинэ, өйдүүр эрдэҕинэ барытын тон өссө хайыннарар, оннуттан историческай өттүнэн көрөр була. Боруобуна эдэр оҕолору онно кытыннаран, билигин оттон наһаа үчүгэй итинник үлэ бара турар. Халгы ол үлэ күүскэ барыаҕа дии саныыбын. Оны урут була үлэлээбит авторскай школалар наһаа улахан туохтаахтар, оруоллаахтар дии саныыбын. Олору Михаил Петрович ол Саха-Бельгийскэй оскуола этибинэн Саха-Бельгийскэй оскуолаҕа үөрэнэҥин түргэнник Парижка тиийбитиҥ буола диэби курдук тугунан Оннук этебит Михаил Петрович. Оҕолор биһиги оскуолабытыгар Парижка, Бельгияҕа бараары бүрүксүн үөрэнэ кэлэллэр этэ. Төрөппүттэр толору өйдөбүллээхтэр этэ. Бу оҕобут үөрэнэ бардаҕына, хайаан даҕаны Уопсай оннук өйдөбүл баар этэ дии. Хайдах эрэ бу хайысхалаахха ханнык оскуолалар хайаан даҕаны атын дойдулары кытта маннык доҕордоһоллор этэ, үөрэнээччилэр кэлэллэр этэ, оннук атастаһыы баар этэ дии. Ол тухары хомуспутун укта сылдьабыт, чорооммутун таһа сылдьабыт. Ити сүрүн оруоллаах. Оннук бу саха омуга диэн саха омук уратытын, кини культуратын биллэхтэр үрдүк таһымҥа. Дьэ, итини Михаил Васильевич бу эһиги институткут дии бу төрүт омуктар интэриэстэрин көмүскүүр уонна хайыннарар ити өттүгэр дии холобура ити туохха туох үлэни ити кэмҥэ ыытан Ото билигин дьэ саҥардыы эмиэ Федосия Васильевна эппитин курдук эмиэ саҥардыы тиллэн дьэ бу үлэ-хамнас бара турар буоллаа дии. Биһи бары билэрбит курдук Саха сиригэр алта аҕыйах ахсааннаах хотугу норуот олорор. Мин бэйэм эбээммин. 1999 сыллаахтан 2010 сылга дылы мин бэйэм тоху үөрмитим. Оскуолаҕа, национальный школаҕа. Уонна Ханнык оскуола? Кэбээйи улууһугар Сэбээн Күөл диэн Ламыххан нэһилиэгэ бар. Онно бары үс тылынан саҥараллар. Ньуччалыы, сахалыы уонна эбээннии. Мин төрүт тылым эбээнни тыл буолуо дии. Бу кэлэр сылга 2021 сылтан ООН Международное десятилетие родных языков коренных народов мира диэн аан дойдуга оннук эппитэ. Уонна би институппутугар бу бүтэһик сылга институппут Российская Федерация народтарын тылларын сайыннарга үлэ ыытар. Бу хайысхаҕа билетиэхпин баҕаран хаамай бастакыттан аан дойду үрдүнэн олоро туох ирдэбил, туох хайдыы буолуохтааҕын көрөн ООН уонна ЮНЕСКО таһымыгар ылыллыбыт принциптэргэ олоҕуран ити үлэ барбыта үһү. Онон ити концепцияҕа ууруллубута, онтон концепция кэнниттэн 2000 сыллаахха европейскай тыллар сыллара диэҥҥэ биһиги бу тылы үөрэтиигэ концепцияны барытын дьүөрэлээн, баар тыллары барытын дьүөрэлээн төрөөбүт тылбыт буоллун, нуучча тыла буоллун, омук тыла буоллун дьүөрэлээн үөрэтэргэ ити концепция улахан олох улахан эмиэ хамсааһын этэ тугунан. Оттон билигин Российскай Федерация таһымынан ыллахха нуучча тылын үөрэтии концепцията ылылынна, төрөөбүт тылы үөрэтии концепцията ылылынна. Ол курдук төрүт омуктар, Россия төрүт омуктарын тылларын үөрэтэр концепция диэн то биһи республика онно сүрдээх эмиэ активнайдык кыттыбыта, эксперт да быһыытынан, этии даҕаны киллэрииннэн. Онон биһиги бастакыттан дириҥник уурбут эппит диэмин ону этиэхпин баҕарым концепция принциптэригэр. Итиннэ буллаҕына бу ити концепция тосхоллорун, бу кини этэргэ дылы тугун бу олоххо киллэрэр туһугар онно дьэ оскуолалар аһыллан бу специалистар холобура бэлэмнэнэн дии онно буоллаҕына бу оскуолаларга хайаан да бэлэмнээх специалистар кэлиэхтээхтэр буоллаа дии Рустам Николаевич эн ити айыы кыһата оскуола олох хаҕынтан үлээбитиҥ дии олох хаҕынтан миһанаабар айыы оскуола уонна Рустам Николаевич олох хайда эрэ маннык быстыспат ситимнээхпит ону дьэ хайдах ити бу кырдьык бу туох концепция туга тосхоллоро ити эһи оскуолаҕа хайдах киирдэ? Мин арыый ыраахтан саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук бу концепция уопсайынан хайдах итинник ситиһиилээхтик үлэлээбитэй биһиги республикабытыгар диэн уонна ити кэми кытта хайдах туох ситимнээҕий, билиҥҥини кытта туох ситимнээҕий диэн толкуйдаан көрдөххө, наһаа элбэх түгэни били маннык сөп түбэһиннэрэн түгэн көстүбүтүгэр ону мүччү туппакка эрэ биһиги дьоммут үрдээх хөпкө дьаһаммыттар эбит диэн холобур этиэхпин баҕарабын. Манна холобура Михаил Ефимович Николаев аата чахчы ааттаныахтаах кини аҥардас ити оҕону иитиигэ үөрэтиигэ улахан хардыылары оҥорбутун иһин киниэхэ памятник туруоруохха сөп диэн мин бүгүн этиэхпин баҕарабын. Иккиһинэн буоллаҕына Михаил Ефимович бэйэтин сүбэһиттэрин быһыытынан саха народнай суруйааччыларын чугаһаппыт киһи буолар. Ол курдук Василий Семенович Яковлев Далан, Сапуран Петрович Данилов эмиэ 92 сыллаахха саха конгреһыгар бу сайдыы суолунан диэн улахан дакылааты оҥорбут киһи Дмитрий Коннович Сивцев суоруна Моллоон, онтон даҕаны атыттар. Инньэ гынан ити быстыспат ситимнээх. Холобура, Василий Семенович Яковлев Далан эмиэ ити сылларга бу уопсайынан салгыҥҥа баар курдук эбит. Билиим оҕо ааспын санаан көрдөхпүнэ. Тыгын Дархан диэн романы суруйар. Мантыкам буоллаҕына, наһаа улахан суолталанан ити бу концепция баар, онтон бу литература норуокка дьайар эйгэтигэр батсаап игин суох буолла дии. Туох да баар буолуой, телевидением биир каналлаах иҥин диэбит курдук. Онно бу Тыгын Дархан роман кэлбитэ олох омук таһымынан бу өрө көтөҕүллүүгэ, чахчы хахалар эбиппит дэттэриигэ Маннык эбиппит туу диэбит чахчы улахан суолталаах. Уонна бүгүн чахчы телевидение туһунан этиллибитэ. Бичик национальнай кинигэ кыһата эмиэ 90 сылларга баар буолбута. Ити итинник бүтүннүүтэ сөп түбэһэн бу чахчы халгын кытта хахалыы буолбута диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон ол түмүгүнэн ити эн эппитин курдук бу 2005 сыллаахха Айыы кыһата диэн оскуола бу манна баар дьоннортон бу Холу Федосия Васильевна быһаччы онно кыттыылаах киһи хаартыската да баар, кини эппит тылан эппиккэ дылы стенограммата да баар, илии баттаабыт докумуоннара даҕаны бааллар. Онон боллоҕуна ити 45 сыллаахха айыы кыһата баар буолуохтаах эбиттин. Биир саамай улахан кыайыыта ол туохха бииринэн ити 90 сыллар хаҕалыныыларыгар Саха гимназията тэриллэр. Директор Николай Константинович Ширяев билигин Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия буолан турар. Ити хаҕаттан саҕалаан ити оскуолаттан кэлин биэс тэрилтэ тахсан кэллэҕэ дии. Оннук дии. Биэс тэрилтэ. Биэс оскуола. Олортон биирдэстэрэ бу Саха гимназия уонна бу Айыы кыһата диэн. Айыы кыһата биэс сыллаахха тахсар. Мин 11 сыллаахтан ол оскуолаҕа үлэлиибин. Билигин була туспа дьиэтэ тутуллан бу чахчы төрөөбүт тылынан үөрэтии уонна иитии образование диэн киэҥ суолтатыгар эттэхпитинэ да наадалаах эбит уонна бу биһи маны били инники күөҥҥэ туттабыт бу чахчы биһиги киэн туттубут буолуохтаах диэн олохтоох былаастар өйдөөннөр Россия поддержкалаан биллэн турар ити үрдээх улахан дыбарыас дьиэни бу икки сыллааҕыта тутан үлэҕэ киллэрэн тураллар. Онон ити концепция ити биир аҥардас холобурга суолун көрдөхпүтүнэ кини халҕанан бара турар. Инньэ гынан мин этэрим диэн баар үгэстэри, бу концепцияҕа сыһыаннаах үгэстэри, ол аата биһиги омукпутугар сыһыаннаах үгэстэри халҕаан бара туруохтаахпыт. Ханна эрэ суох итэҕэс дии санаатахпытына хөргүтэн, олох суох буоллаҕына ону толкуйдаан, оҥорон таһааран бу эркэйэр гиирин туһунан ким эттэ дии Геннадий Иванович. Итинник курдук. Мин этэрим диэн, холобура эһиил биһиги саха тылын учууталларын икки сийиһэ буолаары турар. Биһиги түөрт сыллааҕыта ити сийиһи наһаа үчүгэйдик бу Федосия Васильевна көмөтүнэн тэрийбиппит. Өрө, улахан өрө көтөҕүллүү баар этэ. Ол түөрт сыллааҕыта мин наһаа өйдүүбүн. Онтон билигин бу эһиил дьэ ол икки сийиэс тэрилиннэҕинэ биһиги бу бастакы сийиэскэ ылыллыбыт бэйэбитигэр сыһыаннаах, бу олохтоох былааска сыһыаннаах, төрөппүттэргэ сыһыаннаах дьаһалларбыт төһө хачча туолбуттарын уонна хайа диэки хайысхалаах баран иһэрбитин ол ону дьэ ыйдаҥардан көрөн ону өссө оннук халгыы биэстии сыл буола-буола оҥорон истэхпин то үгэс буоллаҕа ол дии. Мин санаабар итини халҕаан иһиэхтээхпит. Этиҥҥэ Михаил Петровичка туһаайан этиэхпин баҕарабын. Бүгүн аан дойду үрдүнэн төрүт омуктар тылларын уон сыла диэн биллэрилиннэ буолбат да. Онтон ровно биһиги бу сийиэспит буолбута түөрт сыла кэлэр сылга биһи республика сүүс сылыгар эмиэ ити сийиэс ыытылыннаҕына олус туһалаах буолуоҕа этэ диэн ханна өртүмүктэр оҥостохпут буоланан бу үөрэх министерствота бэйэтин былааныгар киллэрэн. комиссия тэрийэн, ити учууталлары баралан кыттыһыннаран, ити улахан тэрээһин буолуо диэн эрэнэбит. Оннук Михаил Петрович, итиннэ эбэн этэри баһаалыста. Эһиил биир республикабыт сүүс сылын дьүөрэлии биһиги республикабытыгар үөрэх министерствота оччолорго Народный комиссариат просвещения диэн тэриллибитэ эмиэ 100 сылы буолла. Онон барыта кэмигэр сөптөөх тэрээһиннэр буолуохтара дии саныыбын. Ону таһынан оттон ити Урустаам этэн аһарбытын курдук уруккуну уонна билиҥҥини тэҥнээн көрдөххө кырдьык кэмиттэн кэмигэр улахан төрдүттэн уларыйыылар тахсаллар. Остуоруйаҕа биһи бары билэн олоробут историяҕа. Тоҕо сыллардааҕы уларыйыыларын бары бэйэбит эппитинэн хааммытынан аһардыбыппыт. Билигин буллаҕына ылан көрдөххө, аан дойду үрдүтүнэн глобализация диэн улахан өйдөбүл киирэн турар. Ону ону таһынан билигин промышленноска киһи бу бэйэтин оҥорон таһаарар продукциятын сыаната үрдүөхтээх диэн, ону дьүөрэлээн автоматизация, цифровизация диэн улахан өйдөбүллэр бары бэккэ диэн көрө сылдьабыт. Итиннэ дьэ биһиги хайдах гынаммыт ыччаппытын, бэйэлэрин төрүт культураларын, тылларын тута сылдьалларын, сылдьыахтаахтарын туһунан тобулан дьаһал быһаарыныылыахтаахпыт. Ол ону дьүүллэһэргэ ити тэрээһиннэр улахан сөптөөх эмиэ площадка быһыытынан буолуохтара дии саныыбын. Бэйэм толкуйбунан бу биһиги бэтэрээннэрбитин, учууталларбытын кэпсэтэн бараммын Саха Республикатын үөрэҕин кыһата 21 үйэҕэ диэн хаҥалыы бу концепцияны хайыннарар дьаһал ылыллар кэмэ кэллэ диэн. Дьаһал тахсарыгар то биллэн туран биһиги республикабыт бастатан туран оҕо уһуйааннарыгар оҕолору хайдах иитиэхтээхпитий диэнтэн саҕалаан бу республикабытыгар саҥа биһиги бу үйэҕэ норуоттар хайдах гынан төрүт культурабытын, тылбытын туппутунан тэҥинэн дьүөрэлээн бииргэ үлэлиир-хамсыыр дьон буолуохтаахпытый диэн бу ыйытыктарга хоруйдар киирэн, түмүллэн биир быһаарыныы буолуо дии саныыбын. Ти Михаил Петрович, итиннэ буллаҕына мин маннык этиэхпин баҕарабын. Ити биһиги буллаҕына ити оҕо омук быһыытынан уратыта бу биһиги холобура оҕолорбутун иитэрбитигэр уонна билэн турар кини омук быһыытынан тугу сатыыра туохха кыахтааҕа туохха дьоҕурдааҕа ити барыта арыллан бу кини инники олоҕор бэлэм буоларыгар билигин үрдээн интэриэһинэй программалар бааллар диэти World Skills ди Junior Skills ди ити программалар механабар наһаа үчүгэй биһиги олорбутун арыйаллар Оннук. Ити дьигинэр биһиги Сахабыт сиригэр олус сөптөөх программалар дии саныыбын. Ровно киирэн биэрдэ. Ровно киирэн биэрдэ. Вот. Ити World Skills, Junior Skills диэн күрэхтэргэ биһиги олорбут ситиһиилэртэн биллэн турар тыа сиригэр оҕо үлэҕэ сыстыгас буолар. Ону таһынан биһиги дьиэ кэргэммитигэр оҕо эмиэ үлэҕэ чугас буолуохтаах диэн өйдөбүл лаппа баар буолан күүстээх кыайыылар кэлэллэр дии саныыбын. Биһиги республикабыт үрдүтүнэн хамсааһын, хаҥалыы хамсааһын эмиэ балай даҕаны күүскэ тэриллэн билин үлэлии турар. Хаҥа хамсааһын. Бэйэм өйдөбүлбэр биһиги бэйэбит бу норуот маастардарын кытары ыкса кэпсэтэммит эмиэ оскуолаҕа үлэни-хамнаһы тэрийдэхпитинэ оҕо бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн норуотун остуоруйатын үгэһин билэр буолуо дии саныыбын. Ол курдук бэйэм да бу кистээбэккэ эттэххэ, уруккаттан даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы тимир уустарын кытары үлүһүйэн аргадик тимиринэн ону-маны оҥоробун, дьарыгырабын, мас уустарын кытары сылдьаммын тэмиэни кэпсэтэбин. Ол кэпсэтэ олороммун саныыбын би бу тоҕо маннык дьаһаллары оскуолаҕа ылыммаппыт буоллар диэн. Онно холобура эр дьоннор үчүгэй баатык олорон эрэннэр хоруйдаан биэрэллэр. Дьиҥэр, биһиги бу тимири хантан ылыахпытын сөбүй, бу тимири биһи уһаарабыт, хаһааҥҥыттан маннык биһи тимири уһаарабыт диэн итинник эмиэ дьоннор кэлэннэр оҕолорго бэйэлэрин билиилэрин биэрдэхтэринэ өссө дириҥэтэр биһи культурабытын үгэстэрбитин үөрэтиэтибит. Ол курдук ити Арчы дьиэтин үлэһиттэрин кытары эмиэ сылдьан кэпсэттэххэ, кинилэр баҕа санаалара элбэх, ыччаттары бу тоҕо именно оҕону биһиги арчылааһыҥҥа чугаһатыахтаахпытый? Инник диэн эмиэ толкуйдаахтар. Урукку кэмнээҕи арчылааһын хайдах этэй диэн. Билигин туох уларыйыы киирдэй? Итинник үгэстэри гиннэр биһи оҕолорбут алыс чугастык күн бүгүҥҥэ көрө сылдьаллар, ону историятын барытын үөрэтэн, туох уларыйыы барбытын эмиэ научно барытын суруйан оскуолаҕа методическай көмө курдук хаҥаттан тирэлиэхтээхпит. Ол түмүгэр чотуор биһиги бу билиҥҥи улахан уларыйыы буола турар кэмигэр бэйэбит культурабытын туппутунан сайдан барыт. Айаннаан баран иһэр буоллахпыт. Лена Петровна билиннэ эбэн этээри гынабын. Бу концепция уонна РКР гиирэ программа уопсанан биһиги сахабыт норуотун кыһалҕата, баҕата диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр, били бу биһиги ааптардар эрэ оҥорбуттара диэн буолбакка, или үөһэттэн киирэр диэн буолбакка, бу норуот бэйэтэ тыыннаах хаалар ньыматын тобулуута буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Холобура бу бүгүн үчүгэй баатык бу кэрэ кэпсээҥҥэ кэпсэтэ сэһэргэһэ олорорбут эмиэ кэм ирдэбилин быһыытынан норуоппут, дьоммут баҕатын тиэрдэ олоробут диэн биһиги ханыыбыт уонна холобура ТРК-эр киирэн билигин программа быһыытынан сүрүннээн олоххо киллэрэрбитигэр пилотнай үөрэх тэрилтэлэрэ диэни араараммыт олоххо киллэрээри токуйдуу олоробут. Холобура биһиги уһуйааннарбыт, биһиги оскуолаларбыт, эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ уонна ити орто анал үөрэхтэр диэннэр эмиэ биһиги быһаардыбыт. Манна дьэ туох үтүө үгэс баарын, туох үчүгэй уопуттар, социальнай бырайыактар буоллун, бу маны барытын дьэ түөрэ тутаммыт региональнай национальнай компанияммытын дьэ бу республикабыт иһигэр барытын иилии тутаммыт саҥалыы тэрийэр былааннаахпыт. Оттон бу Михаил Петрович эппитин курдук аҥардастыы бу төрүт үгэскэ, культураҕа, биһиги историябытыгар эрэ олоҕуробут диэн буолбатах. Бу манна тирэнэммит дьэ биһиги саҥа сайдар суоллары, цифровизацияны буоллун, саҥа сайдар саҕахтары барытын биһиги баһылыыр, ону барытын сэргэ тутан дьүөрэлээбит ыччаты иитэн таһаарыыга үлэни тэрийиэхтээхпит. Ол ата биһиги ити бу РКР эргиир ааптардара бэлиэтииллэринэн, холура биһиги иитии диэн өйдөбүлтэн тэйэммит оҕо сайдар эйгэтин олохтуохтаахпыт диэҥҥэ биһиги холура үлэлии олоробут. Ол ата биһиги бу үөрэх тэрилтэтин эрэ иһинэн буолбаккабыт, бу түөлбэ таһымыгар бүтэн холура ти таатталар социокультурнай класстар быһыытынан улуус таһымыгар бу моделлары тэрийэн олороллор. Ол оннук курдук дьэ бүттүүн турунаммыт бу оҕо сайдар эйгэтин тэрийиэхтээхпит диэн. Аны буллаҕына бу эркээйэр киирэ иккис таһыма буоллаҕына дьэ өй-санаа уонна дьарык бииргэ алтыһан оҕо бэйэтин ис эйгэтигэр өтөн киириэхтээхпит. Улата буллаҕына бу билигин холоро оскуолаҕа өрүннээн үөһэттэн били дьаһайар, хоруйар, үөһэттэн информацияны холоро билии быһыытынан биэрэр буоллахпына билигин оҕо бэйэтэ бэйэтин үөрэтэр, үөрэтээччи буолар таһымыгар тахсыахтаахпыт. Уолата саҥаттан саҥа били айдарыгын арыйан, хаҥалыы хаҥа информация хонуну бэйэтэ тобуларын курдук гына биһиги ону хөпкө хайысхалаан биэриэхтээхпит. Дьэ оччоҕуна били тыыппалаах, хаҥылы өйдөөх ханаалаах уонна этэргэ диэри бэйэлэрин бырайыактарын, көрүүлэрин хатаан олоххо киллэрэр ыччаттар үөскүөхтээхтэр диэн онон бу түгэнэн туһанан үрдээх үчүгэй далааһыннаах үлэҕэ кыттыһыҥ диэн этиэхпин баҕарабын били кэпсэтэр олорор диэн тутах тута ылсан үлэлиэххэйиҥ диэммин бу Ото биһиги бу эфирбытын ыта олоробут итиннэ буллаҕына минти эһэ тигит түөлбэлээн олорон бу хирбитигэр биһи оҕолорбутун сайыннарыахтаахпыт диэн итиннэ Михаил Васильевич холобура ити хоту хиргэдии республикат наһаа киэҥ наһаа киэҥ нэлэмэн туох территорияны онно буллаҕына холобура ити хоту олох ыраах олорор оҕолор кинилэр хайдах хайдаллар итиннэ туох тэриллэри хайдах кинилэр холобура итиннэ бу бэйэлэрин дьоҕурдарын сайыннаралларыгар итиннэ биллэн турар үлэ бөҕөтө барар буоллаа дии хотугу сиргэ табаһыттарга табаһыттар оҕолоругар кочевое образование диэн бар ити мин санаабар олус үчүгэй биһи эдэр ыччаттар уонна оҕолор кинилээх омуктарынан табаһыттар буоллаа дии уонна олохторо айылҕаны кытта сибээстээх. Норуот бэйэтэ хатыламмат олох бэйэтэ иитэр үгэстэрдээх тиһиктээх. Оны ити билигин бары үчүгэй кеттилэр дьэ холобура ити иитии тиһигэ иитии, такайыы, уһуйуу, эйгэни тэрийии ити барыта тон кэлимник тэрилиннэҕинэ эрэ уопсай тон биһиги ханнык эрэ үчүгэй ситиһиилээх уонна үчүгэй дьоннору иитэн таһаарар буоллахпыт. Оттон ол иһин мин бу билигин оттон ордук тоһоҕолооммун этиэхпин баҕарабын. Атын сиртэн кэлбит дьоннор һөҕө-махтайа көрөллөр. Бу биһиги үөрэтии эйгэтин тэрийэрбитин сөп. Бу 2010 сылга, 12 сылга инти аан дойдутааҕы баан диэни кытта үлэлээппит сөп. Онно холоро бу уһуйааннары хайдах хайыннарыахтаахпытый диэн. Онно кэлиннэр көрөллөр, били отун барыта олох атын дойду киэнин курдук буолбакка биһи бэйэбит. төрүт оонньуулардаахпыт оҕолор хайыннарар, бэйэбит методикалаахпыт оҕолор ньымалардаахпыт оҕолор хайыннарар, бэйэбит учууталларбыт бэйэлэрэ олох айымньылаах баатык, воспитателлэрбит айымньылаах баатык үлэлииллэр, ону көрөннөр сөҕөллөр. Онтон ити билигин холор эти World Skills да, Junior Skills да хайдах таҕыстыбыт, тоҕо диэтэххэ ол тоҕоһун сылларга сатабыл киирэригэр мөккүөр бөҕөтө этэ тугунан сатабыл диэн бу маннык эһиги трудовое обучение до технология эрэ диэн ааттыахтааххыт, ону эһиги сатабыл диэн ааттаатыгын диэн үөрэх предметэ бэйэтэ эмиэ туспа концепциялаах, туспа методикалаах, туспа били үөрэтэр барыта комплекс холура тэриллэн барыта оннук оҥоһуллан бу билигин итинниккэ кэллэҕэ ол World Skills да Junior Skills киирэргэр биһи тоҕон сылларга основаны уруппутта диэтэхпитинэ бэйэбитигэр баар отон төрүттэри этэһайыннаран эмиэ билигин аан дойдуга ирдэбилгэ тураргону эппитир гына оҥордохпут. Биллэн турар аныгы хайдыыттан хаалбат курдук онно өссө баһыйа инники баран иһэр оҕолору биһи иитиэхтээхпит диэн. Онтон ити үөрэтии ис хоһооно, ити биһиги бэйэбит базисный учебный былааммытыгар чааспытын көрүнэммит, эбинэммит, ону үбүнэн-харчынан хааччыйаммыт, сүтэрбэккэ кэллибит. Ол иһин бу биһи атын субъектарга олохолор Татарстан да буолун, Башкортостан да буолун, кинилэр биһиттэн эмиэ үөрэнэллэр. Ото сороххо маннык иһиттэххэ кинилэртэн эрэ биһи үөрэнэр курдук. Кинилэр биһиттэн үөрэнэллэрэ эмиэ сүрдээх элбэх. Онтон ол иһин билигин этиэхпин баҕарбытым бу республика күннэрэ эмиэ ыытыллаары тураллар дии. Эмиэ сүрдээҕин кэтэһэллэр, күүтэллэр. Билим ол биһиги аан дойду тиһигэр, үөрэтии тиһигэр бэйэбит эмиэ туспа көрүүлээх билин таххамычча оскуолалары тэрийэн, үөрэх эйгэтин тэрийэн Ити билин кинилэри кытта полилингвальнай, поликультурнай диэн оскуолаларбытын, бэйэбит политехническай оскуолаларбытын, агрошколаларбытын, үтүкүс оскуолаларбытын үөрэх ис хоһоонун кытта барытын тон методологиябытын ол бу туох баар научнай төрүттэртэн хаҕаламмыт билэн хааччаммыт үлэлиэхтээхпит диэн онотон аан дойду хонуутугар эриллээхтик киириэхтээхпит дии саныыбын. Итиннэ Миханавр кырдьык биһиги бу республикабыт бу бүтүн Россия үрдүнэн холобура бу хайдыылаах тэбис-тэҥҥэ бу билиниини ылбыта бу биллэн турар олох национальнай концепция ылыллыытын бу биир олох ситиһиитин кэрэһитэ дии саныыбын. Онно буллаҕына ити бары эттигит элбэх биһис тиһилэрдээхпит. Кырдьык биһигини билигин билэллэр. Батта. Кырдьык биһигини премьеригэр билин этиэхтэрин сөп буола оҕолорбут билин холара дойду таһымыгар аан дойду таһымыгар хайдах киирэн иһэллэрин тон элбэх мөккүөр баар дьэ холора тон нэһилиэнньэ даҕаны буоллун бу араас тон контроллур да органнар буоллуннар элбэх боппуруостары биэрэллэр ол курдук биһиги тон хөпкө тэринэн бардахпытына чахчы онуотун дакаастыыр кыахтаахпыт диэн Рустам Николаевич кэпсиирэ буолуо. Концепция ылылларыгар маҥнайгы Эркээйи программа ылылларыгар кини научнай төрүттээх. Ол научнай төрүтэ диэн тугуй диир буоллахха, төрөөбүт тыл наука быһыытынан бу оҕо уйулҕатыгар, ол аата психологиятыгар хайдах дьайарый диэнтэн, онтон таһааран ити возрастной психология диэн баар, ону бүтүннүүтүн таба туһанан бу холобура сааһын бу кэрдиис кэмигэр бу маннык сөп түбэһэр эбит уонна кини төрөөбүт тылын баһылыыр чахчы санаатын ыраастык этэр бүтүннүү этэр буоллаҕына бу маны тиэрдэр эбит диэн онон көрөннөр чинчийэннэр таһаардахтара дии. Ол иһин билигин биһиги олох улахан тирэхтээхпит. Ити араас вопростар ити Бөтөсө Васильевна этэрин курдук оннук үөскээтэҕинэ Онон буоллаҕына, тугу даҕаны холобур ылан көрүөххэ сөп. Бу республиканскай лицейга үөрэммит оҕолор биһи аҕана туох этэ республиканскай колледж диэн этэ буоллаа дии. Онно ити международнай улахан олимпиадаларга бастыыр оҕолор кимнээхтэрий диэн маннык көннөрү ырытан көрүөххэ сөп. Онно буоллаҕына учууталлара, холобура ити Илья Гаврильевичтаах этэллэр, хака оҕолоро Бэйэлэрэ бу бастакыттан ким тохсуска диэри, ким биириска диэри хахылыы үөрэммит оҕолор. Ол аата били бу эмиэ уйулҕаларын таһымынан бэйэлэрин санааларын толору этэр уонна ол этэннэр били өйдөрүн толору хайыннарбыт, токуйдуур өйдөрүн, санааларын ону хайыннарбыт оҕолор буоллаҕа дии. Оту мин буоллаҕына билигин эмиэ бу куорат эйгэтигэр учуутал буоларым быһыытынан сорох ардыгар ыйытыылары көрсөбүн оҕолортон. Үөрэтэҕин үөрэтэҕин онтон оҕолорум үөрэтэр оҕолорум мин тоҕо хахылы үөрэтэрим наһаа нааданый диэн. Үчүгэй бааты гына хахалы бэйэбиттэн утар утара ыйыталлар. Онно биир этэрим диэн кинилэргэ туох ону ылыналлар уонна. Эн бэйэҥ төрөөбүт тылгын толору билбэт буоллаххына, уопсайынан биир тылы толору баһылаабатах буоллаххына, санааҕын хитэрэппэккин диэн. Туох эрэ кыра хаалан хаалар искэр. Ол мунньуллан-мунньуллан арааска барытыгар кубулуйуон сөп диэн. Ыарыыттан саҕалаан ол бу туохха иҥин араас сиэргэ баппат ханнык эрэ быһыыга-майгыга кытта тиэрдиэн сөп. Эн барытыттан били маннык тэйэ сылдьыаххын баҕаран хаалаҕын. Били санааҕын илдьэ сылдьаргын кыайан эппэккин, туйуллаҕын. Инньэнэн ханна эрэ ону этэр сиргин көрдүүгүн тылыҥ була тиийбэт. Инньэ гынан биир тылы олох улаханнык толору баһылаабыт киһи көҥүл буолар. Концепцияҕа иннэ диэн сурулла сылдьар. Бу көҥүл буолар диэн. Инньэ гынан холобура бэйэтин төрөөбүт тылын баһылыыр оҕо ити көҥүл буолар, онтон атын тылы, ылыы тылы оттон куһаҕан диэбэппит киһи байар буоллаҕа дии киһи өйө-санаата байар буоллаҕа дии. Ол гынан баран ол киһини хайыннарбат, ол киһини байытыан сөп өйүн-санаатын. Онтон дьэ туоххун дьиҥнээх ийэ өйгүн-санааҕын ол ону кини хайыннарар кыаҕа суох. Кини анал атын буоллаҕа дии. Инньэ гынан ити инник диэтэххэ сүрдээҕин ылыналлар уонна билигин оннооҕор ахсыс кылаас оҕолоро улахан ити биһиги киэн туттар литературабыт романнарын наһаа сөбүлээн ааҕаллар. Бу чахчы аахтахпына эрэ мин бу ол тылым байар эбит, тылым байар буоллаҕына мин санаабын толору этэр эбиппин, ол дьол эбит диэн. Худургутук эттэххэ. Улахан ситиһии батта. Оннук. Иннэ мин кырдык эбэн этиэхпин баҕарабын обществоҕа, дьоҥҥо. Бу национальнай диэн буллаҕына арый даҕаны түөрэтэн атыннык өйдөбүл эмиэ бар. Биһи хайаан даҕаны бу бары биир тылынан саҥарыахтаахпыт, бары бииргэ сылдьыахтаахпыт, биир алааска олоруохтаахпыт дии курдук. Ити төрдүттэн сыыһа өйдөбүл диэн саныыбын. Итини туһанан атыннык эмиэ дьоҥҥо тириэрдэр дьоннор даҕаны бааллар. Дьиҥэр, бурдук оруннаахтык ылан көрдөххө, аан дойду үрдүтүнэн атын да омуктар бэйэлэрин үгэстэрин, тылларын туппутунан атын дьону кытта тэҥинэн сылдьаллар. Инник норуоттар элбэхтэр, бэйэлэрэ суруктаахтар, бичиктээхтэр. Вот биһиги ити өттүттэн дьоммутугар өйдөбүлү тириэрдэрбит буоллар биир үксүн диэн баҕа санаалаахпын. Вот иккиһинэн Бу үнүрүүн Хубуотаҕа Хаҥаласка Өктөмҥө Ксенофонтовтар диэн дьиэ кэргэҥҥэ барарт. Ким эмитэ барар диэбитэ да буолуо. Үөһээ Бүлүүттэн көһөн кэлэн олорбуттар. Үчүгэй убаатык бэйэлэрэ икки оҕолорун таһынан сэттэ оҕону иитэ олороллор эбит. Дьиэ кэргэҥҥэ толору хахалыы хаҥараллар. Ону таһынан боростуой саха дьонун быһыытынан тон араас маннык кыыллары иитэннэр эбии дьарык оҥостоллор эбит. Ол дьарыктарын тигээйилэрин, кууруссаларын, кустарын, казааларын барытын оҕолоро көрөллөр-истэллэр. Аныгылыы таха бизнес курдук токуйдааннар тэринэллэр. Аа, бу мантан мин аһыыбын. Мантан мин аһыыбын, маны мен ханна атыылыыбыны, WhatsApp группалары тэрийэллэр, WhatsApp группаҕа суруйсаллар. Ону таһынан бу Гена этэн аһарбытын курдук Ютубтан, онтон мантан билиини буланнар, өссө хайдах сайдыахтаахпын сөбүй диэннэр үчүгэй баатык үлэлэр хамнастарын тэринэллэр. Үчүгэй баай дьоннор инник бааллар. Дьиэ кэргэн суолтата лаппа улахан билиҥҥи үйэҕэ эмиэ. Ити оҕону иитиигэ, көрүүгэ, үөрэтиигэ. Мин биир үтүк холобуру кэпсиэхпин баҕарабын. Быйыл буллаҕын эти муус устар хүрбэһэтте күнүгэр республика күнүгэр хөптүбэһиннэрэммит Эркээйэр гиирэ бу киэҥ аартыгын дьарыйаарыбыт Химир биллэр-көстөр туох эрэ бырайыактар баар буолуохтаахтар. Спутник тэрээһиннэр диэн, ону буллаҕына үөһэ бүлүүлэргэ наһаа үчүгэй басхан диэн уол оҕону интеллектуальнай өттүнэн хайыннарар оонньуулаахтар. Ону аҕыс сыл тэрийбиттэр, ону буллаҕына үрдээх аҥаарыммыт биһиги быйыл оттон республика таһымыгар тэрийдэхпитинэ уонна бу уол оҕо өйүн-санаатын тургутан көрөн кинилэр билиилэрин-көрүүлэрин, кинилэр кыахтарын бу үлэбитигэр туһаннахпына хайдах буолуой диэн. Дьону буоллаҕына наһаа үчүгэй күөн күрэс буолла. Биир нэдиэлэни быһа биэс түһүмэҕинэн били төрүччүттэн хаҥалааммыт хоһоон айыыга тиийэ түһүмэхтээммит ырыттыбыт дьэ манна хайдах эрэ хөпкө баҕайы тайанныбыт дии санаатыбыт. Тоҕо диэтэр билигин интеллектуальнай лидердэр иитэр кэм кэллэ. Этэргэ диэри билигин хирбит хаппааһа даҕаны бүтэн эрэр. Этэргэ диэри баары атыылаабаккабыт биһиги суохтан баары оҥоруохтаахпыт диэн. Ол ата биһиги ити Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич креативнай экономиканы хайыннарыахтаахпыт диэн этэр. Онно дьэ бу өйү-ханааны баһылыыр норуоттарын инникитин дьэ тутан хаалар дьоммутун бэлэмнииргэ быһырдаачы оонньуу буолланан оҕолор наһаа үчүгэйдик этэллэр. Тоҕо бу бу бэйэлэрин саастыылаахтара кинигэ аахпаттарын, тоҕо дьиэ иһигэр дьиэ иһинэн кэпсэтии суох буолбутун, ол онно быһаараарылар толкуйдара, бырайыактара кэннигитин хайдах эрэ түмсүү да кулууп да оҥороммут ити уолаттары кытта үлэлээтэхпинэ баҕар сэргэх үчүгэй бырайыактар таккыахтарын сөп эбит диэн онон түгэнэн туһунан эһиилги оонньууга кыттыһаарыҥ диэн уонна баҕар кыаллар буоллаҕына телевидение нөҥүөтүни көрдөрүөххэ сөп хаҥалыы формат быһыытынан оччоҕуна бу санааҕа кыттыһыахха сөп иккис өттүнэн диэни ити саха тылын литературатын историятын үөрэтии таһыма эмиэ көстөн кэлэр бу үөрэнээччи нөҥүө дьэ библиотека төһө үлэлиирэ музейдарбыт төһө суолталаахтара дьэ биллэн кэлэр. Ким үчүгэйдик үлэлии олороро, ким этэргэ диэри хитимҥэ киирбэккэ олороро эмиэ көстөр. Онон бу үөрэх министерствотын өттүттэн эмиэ биир инструмент быһыытынан хайдах били докумуоҥҥа буолбакка дьиҥнээхтии хайдах үлэлии олороллорун маннык тутан ылан көрөргө эмиэ өптөөх ньыма курдук. Үрдээҕин тириини ити кырдьык мин хайдара маннык боппуруоһу ыытыахпын наһаа баҕара олорбутум туох ыарахаттар бааллар этэй диэн хөп ол хайдара ити тугу аһаран кэбистибит биһиги олох кэскилгэ тиийэн кэллибит инникитэ хайдах билиэн хайдаҕай уонна упсан хайдах хайдыан сөбүй кэски бу концепция халгы хайдах буолуой диэн кэпсэтии киирэн хааллыбыт ити уопсанын ыарахаттар ханна баҕар бар буолуохтар хаһан баҕар бар буолуохтар бааллар этэ ол мин бастатан туран этиэхпин баҕарабын бу бэйэбит үөрэхпит тиһигин оҥорорбутугар дьэ учебный планмыт Биһиги 16 вариант оҥорбуппут сөп. Ол хахана дьону маннык оҥоруохха сөп диэн үөрэттэхпит оскуолалары. Иккис курдук буоллаҕына, дьэ учууталлары бэлэмнээһин. Тоҕо диэтэххэ бу учууталларбыт киириэхтээх уларыйыылары, киирэр уларыйыыларга барытыгар сөп түбэһиэхтээхтэр, билиэхтээхтэр. Ол курдуктан бэйэлэрин предметтэрин олох наһаа үчүгэйдик билэллэрин таһынан, олоро икки тылынан үөрэтиини, атын тылынан быһаарыыны даже бу маннык улахан баҕайы чинчийии барбыта бу Фомин Михаил Матвеевич улаһаҕына көҕүлээһинэн Шамаева Мария Ивановна көҕүлээһининэн бу төрөөбүт тылгыттан сразу омук тылыгар үөрэтии диэн сөп чэпчэтэр оҕолоро сыаллаах диэбит курдук. Итингэ эмиэ элбэх үлэ барбыта диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги ол аата бу технологиябытын, үөрэтэр технологиябытын эмиэ хайыннарарга диэн курдук. Ону сразу ыллалбычча билэ хатыыр бэлэм дьоннор эмиэ суохтар этэ. Ол иһин токолору педагогтары бу үлэһиттэри бэлэмнииргэ эмиэ сүрдээх уустуктар бааллар этэ. Аны туран бу үөрэх эйгэтигэр атын дьоннор киирбиттэр. Ити норуот маастардара наһаа олох күүскэ киирбиттэрэ, оҕолор кытта үлэлээбиттэрэ. Атын эйгэттэн культура да эйгэтэ буоллун, спорттан эйгэтэ буоллун, атын дьоннор кэлэннэр үлэлээбиттэрэ. Онно эмиэ били бу үөрэх диэн тугуй, манна эмиэ били педагогика төрүттэрин иһин эмиэ кэпсиэххэ, этиэххэ наада этэ буоллаҕа дии. Ол иһин бу ол хаҕанаати биир эмиэ уустук буолан баран, именно бэйэбит институтпут бу олоро оскуолаҕа ханнык киһи кэлиэхтээҕий уонна бу методическай үлэни наһаа күүскэ дьүөрэлээн ыытыллыбыта. Мин ол научнай чинчийэр институт туһунан да эппэппин, потому что төрүттэрин кинилэр оҥордохторо тугунан. Аха, ити 16 вариант ол хаҕана оҥорбуппут олох үрдээх, били кэлин бэйэбит бу үптээх хаччылаах эти учебный план оҥорбут эригин наһаа улахан туһалаах этэ. Ону таһынан, конечно, материально-техническэй базабыт олох оннук үчүгэй этэ диир кыахпыт суох. Барыта типовой оһуох хайдаара тутуулар этэ, мас дьиэлэр этэ, онон инфраструктураны хайыныы боппуруостара, аныгы ботон оборудованиелар оскуолаларга баар буолуохтаахтар диэн ол боппуруостар бири туруулара. Онтон сүрдээх элбэх хаһан баҕарар оттон бу үөрэх эйгэтигэр халайааччынан кэлбит министрдэртэн хаҕалаан правительство халайааччыларыгар, биһи республика салайааччыларыгар тиийэ, ону тиһик быһыытынан көрөн, дьэ элбэх быһаарыныы ылыллан үлэлэр бара турдахтара дии. Саамай тон биир туох тон хатамматах өттө диэмин этиэхпин баҕарбын сөп. Ити фундаментальный предметтэри дьэ хахалыы төрөөбүт тылынан үөрэтиэххэ диэн олох сүрдээх хамсааһын буолбута. Терминологический вопрос бөҕөтө турбута, мөккүөр бөҕө буолбута. Окомотон олох көрдөрдөҕө дьохолор фундаментальный предмет химия да буоллун, математика иһин биир икки тылынан быһаарыыта баар, оконо баран үөрэтиитэ иһин биир бу туох диэххэ төрүт наука тылынан үөрэтиллиэхтээх диэн. Оконо баран элбэх баайы ол онно дьэ наработка бөҕөтө, үлэ бөҕөтө оҥоһуллубута. Ити гуманитарный бу чинчиини институтун кытта, атын да учуонайдары кытта наһаа элбэх ити үлэ барбыта. Оконо баран оннук тиһик билиэн холура хэттис кааска диэмит улахан тохтооппут холура тылбаас учебник холура биология дааны буоллун атын дааны предметтер буоллуннар тылбаас быһыытынан хэттис кааска барыахтарын хөптен ото билин начальник класстарга хааллылар үксүн диэн этиэххэ наада оконома оригинальный учебниктар бу бэйэбит били олохпутугар хөптөөх учебниктары оҥоруулара билигин даҕаны баар көрдөөһүн быһыытынан тугунан ону тиҥитон халгыы эмиэ үлэлиэххэ наада диэн этиэхпин баҕарбын онтон үгүс өрүттэрэ бу принциптэрэ уопсай төрүттэрэ барыта баар буолма олох хайдан истэҕэ ону кытта тэбис-тэҥ эмиэ сайдан иһиэхтээхпит уонна аҥардас тэбис-тэҥ эрэ буолбакка биһи ырааҕы ыраах саҕахтары көрүөхтээхпит өтө көрөбүт үлэлиэхтээхпит. Ити Феодосия Сирина олус сөпкө эттэ ыарахаттар тустарынан. Мин били үс сыл Владивосток куоракка олорон үлэлээн кэллим дии бу манна кэлиэм иннинэ. Онно үлэлии олороммун учууталлары кытары били кэпсэтиибэр олоҕорбут холобур кэпсиэхпин баҕарабын. Күн бүгүн эмиэ ол баар, биэс кулларбытыгар. Арай киирэн бараммын дьоммор этэбин, чэ бу World Skills диэн хамсааһын баар, бу ньымаларын туһанаммыт оҕолорбутун сатабылга үөрэтиэхэйин диэн. Учууталларым бары завучтарым, иҥнэрим Михаил Петрович бу табыллыбат дьыала биһиэхэ ФГОС диэн баар дииллэр. Онтон биһи туора барбаппыт. Биир Хайаан даҕаны ол ирдэбилинэн үөртиэхтээхпит диэхтээхпит. Чэ, боруобалаан көрүөхэйин, бараммыт кыттан көрүөхэйин. Оҕолорбут оттон туох итэҕэстээхтэрин көрөн бараммыт салгыы дьаһаныахпыт диэн. Чэ, бараммыт инни гынан иннилэрин ыламмын кытынныбыт. Онтон кэлэннэр Михаил Петрович, манна биһи спокойно үөрэтэр эбиппит. Үөрэтиэхпитин да сөп эбит. Биһиэхэ гынан баран, дьэ бу маннык маннык наада диэннэр аҕыйах көрүҥүнэн ыйан биэрдилэр. Хата бэйэлэрэ төттөрүтүн туохтаатылар диэн. Эттэххэ оттон фугуос диэн фугуос ол эрэн үчүгэйдик токуйдаан көрдөххө онно эмиэ көҥүллэр бааллар. Онно эмиэ сатабыл наада буолла. Онно эмиэ хатаан учебный планы оҥоруохха наада, ол туһунан дьоҥҥо үөрэтиэххэ наада, кэпсиэххэ наада. Иккис холобурум. Дьэ бу төрөөбүт тылынан литератураны уонна нуучча тылын Владивостокка нуучча тылы уруогун өссө биир чааһынан элбэтиэххэ диэн ирдэбили хайдах тылларыбыт диэн учууталларым биһиэттэн нуучча тылынан бары үөртэбит нуучча тыла биһиэхэ баар онон бу чааспытын биһиги нууччабыт тылын өссө дириҥэтэн үөрэтэргэ барыахайын туттуохайын дииллэр хайдах буолуу оттон бу Приморье үрдүтүнэн хуруйааччы бөҕөтө баар үчүгэй хуруйааччылар бааллар олор айымньыларын оҕолорго үөрэтиэхэйин диибит тоҕо ону билэллэр дии итинник арый даҕаны туспаттан эмиэ били хатамат өттүттэн толкуйдааһыннар бааллар ону кыртык креативный диэбиккэ атыннык толкуйдаан усунан баартан туһанан таһаарыахха сөп дии саныыбын. Ол биһи бэйэбит суруйааччыларбыт айымньыларын сахалыы эрэ буолбакка эрэ нууччалыы эмиэ нуучча тылынан үөрэтэр оҕолорго даҕаны кэпсиэхпитин сөп буолар. Итинник региональный компонент диэн буолар. Билиҥҥи туругунан ол региональный компонены эмиэ толору туһанан үөрэттэхпитинэ биһиги республикабыт норуоттарын культуратын, үгэстэрин, суруйааччыларын биһиги олорбут бары бүттүүн билэр буолуохтара. Ити биһиги кэпсэттибит сүрүн тосхоллорун туһунан, уопсайынан бу билигин, билигин хайдах үлэлии-хамсыы олорорбут туһунан кэпсэттибит, оттон алгыы хайдах буолуоҕай? Ол туһунан кэпсэтиэхэйиҥ. Ити Геннадий Иванович эттэ, ити оҕону иитиигэ тосхоллор тустарынан, онтон кэлэр көлүөнэбитигэр биһиги туох утары уунардаах бу концепциябыт хайдах буолуохтааҕый, өссө хайдах хайдан тиийиэхтээҕий диэн. Холобура, итинник вопрос үөскэн таххарбат да бүгүн? Стратегия көрбүппүт итини 2016 сыллаахха улахан манна мунньах ыытаммыт стратегия развития образования диэн бу үөрэхпит хайдыыта 2030 сылга хайдах буолуохтааҕай диэн эп ону бу открытое образование диэн ааттааппыт сөп отон билигин кылааска оҕону хаайан олорбоккун биһиги олох киэҥ эйгэҕэ олорор буолбат да тугунан ол иһин оттон онон эрэ буолбатах онно хөп түбэһиннэрэн биһи оҕону бу аныгы хайдыыттан хаалбат курдук хайдах иитиэхтээхпитий диэн. Онтукайбытын билигин аны туохтааммыт бу макрорегионнарынан көрөн хөп, олор бу республикат барта тус-туспа уратылардаах. Дьону билигин бу холоро Бүлүү бөлөх улуустарын эти Вилюйский образовательный форум диэн ааттааммыт 2019 сыллаахха, онтон 2021 сыллаахха улахан эмиэ форуму ыытабыт. Онно барыта эмиэ ырытан көрүү, инники хайдыыны тымтыктанан көрүү диэбит курдук да итинниктэр итинник боппуруостарга элбэхтик толкуйдуубут уонна ону ол хайыннарыахтаахпыт диэн. Оттон билигин оттон эттим дьэ холоро элбэх хайысхалар бааллар диэн. Оттон Михаил Петрович эмиэ билигин оттон бэйэтэ эмиэ көрүүлэрдээх үөрэх министерствота буолла хаамай сүрүн сүрүннүүр тон тэрилтэбит тугунан аха онон эмиэ инник элбэх хайысхалары көрөн бараммыт биһиги өссө өтө өтө көрөммүт билигин бу дойду биир республика үрдүнэн ылыллыбыт стратегия баар хөп 32 сылга хайдыахтаахпыт 50 сылга анааран көрүөхтээхпит диэн стратегиябытыгар хөп түбэһиннэрэн билигин хайдах бу үөрэх эйгэтин тэрийиэхтээхпитий, бэйэбит хайдах хааччыныахтаахпытый уонна бу аныгы оттон хайдыыны кытта тэҥҥэ өссө сороҕун били урутаан көрүөхтээхпитий диэн оннук билигин кэпсэтиилэр бара тураллар. Биирдии предметтэрин ылар булаххана предметнэй эйгэлэринэн Онтон уопсайынан бу иитии уонна эбии үөрэхтээһин ресурсаларын ити уонна эйгэни тэрийиигэ, эйгэни тэрийии диэн аҥардас бу үөрэх эрэ эйгэтин туохтара буолбата, атын тэрилтэлэр, атын бу туохтар общественнай, общественность эмиэ хайдах кыттыахтааҕа диэн билигин оннук көрүүлэр оҥоһулла тураллар. Онон мин нэһилиэнньэттэн эмиэ ол дьаһалларга курдук дьэ үрдээх активнайдык этиини киллэриэхтэрэ, дьүүллэһиэхтэрэ уонна бу оннук документ ылылларыгар көмөлөһүөхтэрэ дии саныыбын. Тоҕо диэххэ онно билигин бары кыттыстылар. Бу биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт да буоллун, федеральнай таһымнаах араас туохтар структуралардаан, чиччиэр институттар да буоллуннар, атын институттар да буоллуннар. Онно бу общественность эмиэ син биир бэйэтэ наһаа үчүгэйдик элбэхтик бэйэтин санаатын этэр. Мин ордук тоһоҕолооммун олох этэбин ити билигин инновационнай оскуолалар эмиэ ол хаҕынааҕы курдук эп олох босхо баран бараммыт хайдах буолабытый диэҥҥэ ити инновационнай авторскай школалар инновационнай площадкалар наһаа элбэх саҥаны киллэрбиттэр сөп ол иһин вот биһи дойду үрдүнэн даже бастыҥ оскуолалар бастыҥ учууталлар бу инники тон сирдиир бу маннык площадкаларга онно элбэх этиилэрдээх кругом тахааччыкпыт уонна оннуктаҕына халҕаны халгыы барыаҕа диэн. Онон билигин оттон мин ханыахпар итиҥҥэ өссө көрүүлэри ырытан 30 сылбыт буолла. Ол кылма биһи ол аҥардас 1991 сыллаах ылыллыбыт документан буолбакка эппитим курдук хас да концепцияны оҥорон хайыннаран кэллибит билигин билигин атын стратегияларга таҕыстыбыт. Ону дьэ хайдах хайыннараммыт билигин били ыччаттарбытын кэскиллээх гына уонна бу аныгы үйэҕэ туруктаах гына иитэрбитин ону толкуйдуохтаахпыт. Бастатан туран, үөрэх 10 сылынан чахчы муҥурданыы уһуктаах былаана. 10 сыл диэн бу биир оҕону оскуолаҕа киллэрэн бу оскуолаттан таһаарыы эрэ сыла. Ол иһин лаппа ырааҕы сүүрбэлии отуттуу сылы көрөн бу оҕо хайдах улаатан, үөрэхтэнэн, дьиэ кэргэннээх, дьиэ кэргэн тэринэн үлэһит киһи буоларый диэн толкуйтан былааннылыллыахтаах. Иннэ даҕатан эттэххэ маан этэн аһарбытым курдук кэм кэрдиис бэйэтэ эмиэ туспа ирдэбиллэрдээх, билигин лаппаатын ирдэбиллээх үйэҕэ кэлэн олоробут. Ол ирдэбиллэргэ олоҕураммыт мин санаабар Федосия Васильевна эмиэтэн турабын. Саха Республикатын үөрэҕин кыһата 21 үйэҕэ диэн хаҥа концепция буолуохтаах. Дьэ бу концепциябытыгар билигин баар эркээйибитин, ити оҕону иитэр концепциябытын, бу саҥа ньымалары хайдах туһанабытый, хайдах сайыннарабытый, хайдах оскуолалар хайа улууска, улуус иһигэр хайа нэһилиэккэ баар буолуохтаахтарын былааннаан, олору хайдах сайыннарабытый диэн этиилэр, санаалары түмэммит дьоҥҥо тириэрдиэхтээхпит уонна ол концепциянан үлэлиэхтээхпит диэн былааннаахпын. Бэйэм тус үлэбэр. Бастатан турар ити дьиэ кэргэн суолтатын туһунан эмиэ этэн турабын. Дьиэ кэргэн били оҕону иитэр сүрүн институт быһыытынан буолар буоллаҕына, билиҥҥи үйэҕэ биһиги бу атын куораттарга олорор бэйэбит биир дойдулаахтарбыт эмиэ оҕолорун иитэллэригэр сөптөөх үөрэх программаларын, материалларын, литератураларын интернет ситимин нөҥүө даҕаны тарҕатыахтаахпыт. Вот, үсүһүнэн. Бэйэм көрүүбэр буолуо баҕардар, аҥардас бэйэм көрүүбэр мин санаабар биһиги ыччаппыт бэйэтэ лаппа туспа киэҥ көрүүлээх буолла, концепция баар хаамыытынан түмүгүнэн булу, оларын бу ыччат кэлэн дойдутун туһугар хайдах үлэлиэхтээҕий, бу дойдутугар ханнык проектарга киирэн үлэлиэхтээҕий диэн эмиэ саҥа көрүүлэри бэйэбит орто саастаах ыччаттарбытыгар тириэрдиэхтээхпит уонна олору түмэ тардыахтаахпыт. Ол аата өссө концепция оҕолоро салгыы тахха туруохтара диэн эрэниэххэ сөп буолла дии. Лена Петровна, мин итиитигэр икки үрүн санааны бэлиэтиэхпин баҕардым. Бастан туран, мин санаабар билигин үрдээх үчүгэй условия тэриллэр. Ону төһөлөөх улахан харчы, төһөлөөх элбэх оборудование буоллун, төһөлөөх элбэх болҕомто киинигэр биһиги бюджетнай тэрилтэлэрбитин тутан олорорбутун ити улахан ситиһиибит. Мин санаабар сыһыан уларыйыахтаах. Ол аата буоллаҕына подходтарбыт уларыйыахтаахтар. Холобура ити үөрэх эйгэтигэр киирдэхпитинэ биһиги сайдыы суолун солуур буоллахпытына, оҕо бу сайдар эйгэтин олохтуур буоллахпытына, били игиэни туттарыы диэммит дьэ хайдах эрэ сүрүн сыал-сорук курдук буолан хаалла. Маны буллаҕына бу гиэбит дьигинэ киһи сайдыытын кээмэйдиир ньыма буоллаҕа дии. Ону буллаҕына холобура ити математиканы даҕаны үөрэтии буоллун, математиканы билээри математиканы үөрэтэбит диэн буолбатах буоллаҕа дии. Именно олох киэҥ эйгэтигэр бу миэстэбитин булаары, бэйэбит сайдаары, хитэн-хотон тахсаары математиканы үөрэтэрбит ньыма быһыытынан көрүллүөхтээх. А били күн тура-тура били игиэ да игиэ диэн буолбакка онно үҥэн сүктэн онон эрэ олорон буолбакка именно да онон булана холобура ити средствоны хөп көйдүөхпүтүн наада диэн ити бастакытынан иккиһинэн буоллаҕына холобура бэркээйэр гиирин даҕаны ылсаммыт үлэлэтээри гыммыппытыгар дьэ биһэ хаччы наада диэн наар хаччы уһуох диэн наар өйдөбүл кэлэр ону буллаҕына боппуруоһу дьигинэ биһэрии атыннык туруоруохтаахпыт дии саныыбын тоҕо диэтэр тоҕо биһи хаччыны хатаан булбаппытый диэн дьэ Тоҕо биһиги маны дьоҥҥо хатаан дакаастаан, маны кэпсээн, идеятын өрө көтөҕөн, дьон болҕомтотун тардан, ханнык ресурсалары туһаныахтаахпытый диэҥҥэ онно эмиэ хайда эрэ арыый атыннык кыһалҕаны көрөммүт быһаара үөрэниэхтээхпит уонна оннук таһымҥа хитэн тахсан үлэни-хамнаһы өрүннүөхтээхпит. Дьонун биэнэ хайда эрэ барыта баар да баар биир өттүнэн хайдах эрэ мин көрөрбүнэн били хороҕор өрө баран хайдах эрэ этэр курдукпут, ону ботун регионнарга һартахха үөрэхтээһин эйгэтэ, уопсанан хаачыстыбата олох үчүгэй дии саныыбын. Атын регионнарга холоотоххо хаха эрэ итиһибитинэн дылан көрүөххэ, үөрэхпит условията даҕаны үрдээх үчүгэй. Ону бу биһи балай даҕаны командировка сылдьабыт, ону көрдөххө киһи хаха эригэр олороро үөрэнэрэ олох дьол дии саныыбын. Онон ити өттүн эмиэ күндү доҕоттор толкуйдуохтарын наада. Ити измеритель диэҥҥэ мин этиэхпин баҕарабын. Хөп, дьэ бара ОГЭ тугуй, ЭГЭ тугуй диэн тахсабыт. Оннук буолуохтаах дии саныыбын. Хөп, комплекснай бу оҕону көрүү баар буолуохтаах. Оннук көрүүбүт суох буолан биһи оттон били зубрежкаҕа үөрэтэн таһаарыахпытын сөп. Ол иһин этиҥҥэ бастан туран оҕону бириэмэтигэр көрөн, бириэмэтигэр алҕастарын дуу, көтүппүтүн дуу, билбэккэ хаалбытын дуу биллэрэн, ону көннөрөн, ону өссө билин отой атын көрүү баар наукаҕа сөп. Аҥардас бу программанан эрэ бэриллибитинэн буолбатах, оҕо бэйэтин дьоҕурун, талаанын көрөн, баҕар кини ханнык эрэ хайысхаҕа ордук түргэнник барыаҕа, ханнык эрэ хайысхаҕа вообще олох сааһын аһардан баран ханнык эрэ кэм кэлиэҕэ диэбит курдук. Оны били отон бile аттаран, тыыран үөрэтиигин диэн билин олох сүрдээх элбэх бу наука олох ыраах барда. Онно бу ньымалар эмиэ элбээтилэр. Ону билигин бары туһаныахпытын наада. Ону олорон хаалбакка, чэ онтон ханнык эрэ били ыйыы кэрдии эрэ баар диэбэккэбит, бэйэбит олох смело, хорсуннук ылынаммыт, олох дьаһанаммыт, эмиэ иннибит диэки баран иһиэхпитин наада. Олорон хааллахпыт, олорон хаалыахпыт. Эбэтэр бу 30 сыл барыта үчүгэй диэтэхпитинэ, эмиэ 30 сылы, 50 сылы көрөрбүтүгэр татым булуо дии. Ол иһин итиҥҥэ мин бу этиэхпин баҕарабын бары олох үчүгэйдик кыттыһан, дьүүллэһэн, кэскиллээҕи көрөн, бу биһиги хайдыттан хаалбаппыт курдук уонна бастан турдун киһини киһи киһи быһыытынан иитииттэн хаҕалаан бу кини киниэхэ улахан болҕомтону ууруохпутун баҕарабыт. Ону билигин оттон араас туохтар бааллар, ыарыһах оҕолор бааллар, хайдыылаах оҕолор бааллар, сорохторун атын эппитим курдук атын хайысханан бараллар. Окуна баран хас биирдии оҕо олох күлүүс булан, хас биирдии оҕону хайыннаран, хас биирдии оҕону бу олоххо бэлэмнээх гына иитэргэ онно кыһаллыахтаахпыт дии Биһиги оскуолаҕа оҕону олоххо үөрэтиэхтээхпит. Олоҕу хайдах олорорго, дьиэ кэргэни хайдах тэринэргэ. Онно бу математика суолтата тугуй, химия суолтата тугуй диэн. Биир үксүтэ ол чэрчитинэн барыахтаах үөрэх тэрээһинэ. Ол оннук биһи табан үлэлээтэхпитинэ оттон. Усайынан табан үллүү олоробут Саха Республикатыгар. Олорон өссө ити ханааны дириҥэтэн чахчы киэҥник туттан үллээтэхпитинэ итинника түтүөр эмиэ табыгастаах буолуо Дьэ күндү доҕоттор кырдьык наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Эһигэр аһа билиэтээн истибиккит уонна көрбүт буолуохтааххыт. Кырдьык даҕаны биһи оҕолорбут бары өттүн хайдыылаах буолуохтаахтар. Ол туһугар туох барыта оҥоһуллар. Туох бар бу оскуолалар, учууталлар, бу институттар уонна араас тэрилтэлэр, халайааччылар бука бары биһи оҕолорбут бары өттүнэн хайдыылаах бу олоххо олох хаалбакка тэбис-тэҥҥэ сайдан кинилэр инникилэрэ кэнчээри ыччаппыт инникитэ олох саҕахтара сырдык уонна дьэҥкэ буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Бу биһиги бүгүн концепциябыт ылыллыбыта 30 сылыгар анаан кэпсэтиини ыыппыппытыгар сүрдээх интэриэһинэй мин санаабар этиилэри уонна кэпсээн иһиттибит диэн бу кэлбит ыалдьыттарбытыгар ис сүрэхпиттэн эһэ аккытыттан махтанабын уонна кинилэргэ үлэлэрэ хамнастарыгар ситиһиини баҕарыахайыҥ. Биһиги бу оҕолорбут уонна биһиги республикабыт сайдыытыгар киллэрбит кылааттарыгар кидэргэ ис сүрэхпититтэн махтаныаҕыҥ уонна күндү көрөөччүлэр аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.